tayemmat nettmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si tiyita n tegnit yeɛman. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa i d ur tenwiḍ lxir, ara k-d-ikklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ṭṭmen ijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil sin iɣman. Acwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint nettman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir la ɣ-d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Mi tenniḍ, yenna-yas uɣerda, mentif akbal d ukmac, wala ddel deg yemcac. Hḍan, ini-yi-d d acu yetthabi win Ɛmer. Ɛni d ayen ibanen, d ulac. Ulac yetthabi wakal. D ifassen imerẓa akked iqemmac. Sel, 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 tagi ad k-tt-id-ḥkuɣ, sel. Yenna-ak yella yiwen n umɣar, asmi d-iḥḍer ad immet, yeǧǧa tabellart tamemt teččur. Yekker-d mmi-s-nni di lɛewḍ ara yečč taɣenjawt ṣṣbeḥ, ad yerr tayeḍ tameddit, netta xaṭi. Ad imceḥ yiwet ṣṣbeḥ, ad yernu tayeḍ tameddit. Ruḥ akkin almi d asmi yemmut. Yekker-d mmi-s winna, yufa tabellart-nni d tamnaṣeft. Ixdem ula netta am baba-s. Imceḥ yiwet ṣṣbeḥ, tayeḍ tameddit. Ruḥ akkin, ruḥ akkin, diɣen ula d netta yemmut. Yekker-d mmi-s, iḍall ɣef tbellart-nni, yufa-tt d tilemt. Ɣef leḥsab-ik, d acu ara yexdem? D acu ara yexdem? Ad yefk leɛtab i terwiḥt, ad d-iččar tabellart-nni, i wakken ad tt-id-yaf mmi-s n mmi-s n mmi-s. Swa, swa. D acu yexdem? Iṭṭef tabellart-nni, iwesseɛ, iwesseɛ kan, rraf, iḥelles-itt ɣer lḥiḍ. Ur ixemmem ara. Ad k-ixemmem, ad ttxemmimen, ad k-ixemmem. Telha tagi, ha? Ah, twenna. Mačči am tidak-nni i k-ikkaten ɣer uberdi, ha? Torpi. Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, a bu tserwalt taquḍiṭ? Tagi diɣ d tajdiṭ. Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, teddreḍ gar tɣirdmiwin d tfiɛqas, armi k-d-mɣint tsuqas, tkerheḍ medden irkul. Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, iyyaw-yak, aniwet? Aniwet, teddreḍ gar tɣirdmiwin d ttfiraq-as. Armi k-d-mɣint tsuqas, tkerheḍ medden irkul. Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t? Ddu akken idda urqas, ur ttzid, ur tessenqas. Ma yeɣli gma-k, rkel, ma yuli, safeq-as. Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t? Ddu akken idda urqas, ur ttzid, ur tessenqas. Ma yeɣli gma-k, rkel, ma yuli, safeq-as. Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t, iyyawi-yak, aniwa-t? Aniwa-t, a bu tserwalt taquḍiḍt, tagi diɣ d tajdiṭ. Ah, bxir a Meqqran. Ah, xir a Yidir. Oh, bo, bo, iban bezzaf ɣef wudem-ik, atan yekkat wenyir-ik. La ttɛawadeɣ leɛjna i leɛjna, ma ulac ay teqqar. D acu n lxir akka i d-yasen ɣer Ḥidduc, i leɛnaya n Rebbi? D Ḥidduc i d ak-ixeddmen. Ur yi-d-qqar ara ixdem-ak tinna n wumayen-agi iɛeddan. Ay umayen a meqqar, ufiɣ-d anda rriɣ leɛjna-nni d-sxeṣreɣ. I tagi tura amek ara s-xedmeɣ? Ad teccaḍ? Axaṭer ur tcawareḍ ara a Meqqran. Wanag lukan tcawareḍ, tella taribn-ik yuli, waqil-ak tzedɣeḍ. Yah? A ziɣ, mel-iyi-d amek akka? I tella ta ussan-agi iɛeddan, makken ruḥeɣ ɣer Lezzayer. Lukan i yi-d-tenniḍ, ad k-d-awiɣ sin neɣ tlata n licinwa, ad ak-bnun. Asmi kečč ad teṭṭabaɛeḍ Ḥidduc, atbaɛ Ḥidduc. Ḥaca licinwa i yi-ixuṣṣen. Ḥidduc imi nettemsefham, ur nemsefham ara, ad d-awiɣ licinwa i ur ttemsefhameɣ ara akken ad msefhameɣ yid-sen. Neɣ ad nuɣal nhedder s ifassen. D ṛṛay. Ad aqeṣṣer kan, isqeṣṣer yid-k a wlidi. Ṣafi Ḥidduc ihi, txellṣeḍ-t, ur d-iruḥ ara. Wellah ar t-xellṣeɣ iḍelli. Eh, ya Meqqran, yerna tɛedda fell-ak yakan. Teẓriḍ Ḥidduc ma ad txellṣeḍ, 4 ggam, 5 ggam ur tettwaliḍ ara. 4 ggam, 5 ggam ur d-yettnekkar ara. Ccah deg-i. Nekk heggaɣ-d leɛjna, sxeṣreɣ-tt-id, netta ulac-it. Yerna ceggɛeɣ s axxam-nsen, nnan-d ulac-it. Leɛnaya n Rebbi anda ara iruḥ ṣṣbeḥ zik, u netta yeẓra belli d axeddam ar ɣur-i. Ahat yesɛa kra n librikular wiyaḍnin-agi akken qqaren. Akka ṣaḥa. I nekkini meḥsub yella wa iḍemnen. Axir fell-awen. Atan Mha. Sslam ɛlikum. Axir a Mhenna. Ah, lxir a Mha. Atan tcebbḥeḍ-d a winnat, waqila ɣezzif umecwar. Ah, ass-agi ad awḍeɣ ɣer Lezzayer. Ɣur-i cwiṭ n lecɣal dinna. Ad tesmeḍ ahat am tikkelt-nni iɛeddan? Ah, wa, tikkelt-agi ad aggaɣ tuɣalin kan. Ad di leɛnaya-k a Mha, ma ur s-d-tewwiḍ sin imaṣuten neɣ tlata i Meqqran. Ah, Ḥidduc mazal d-ikki. Ay ddwa n yiḍes ɛni? Ah, nekkini ad sweɣ ddwa n la tension ma ulac ay itali. Ah, ya Rebbi, wah. Ayyan, ayyan a Mha, ad k-saɛfeɣ ɣer medda-agi, ayyan. Ḥasan akken, Rebbi. Ajmaɛin, ajmaɛin. Wa Bulus, afennan, ixetti, ifetti, ad yefk tafat i wakken ad ferẓen medden. D tidet. Waṭas seg-sen i s-iqqaren, afennan-agi yerka seg idrimen, netta Rebbi d lɛalem. Di tallit-a, amdan ad yefk leɛtab i terwiḥt, ad tt-icrew merriɣet, u ya Rebbi ma d-iṣuḍ, ad d-iṣur iqecren n weɣrum ad yeswaḥ. Ad d-iṣur iqcer n weɣrum, ma iṣewwer-it-id en couleur, yelha. Ma yella noir et blanc. Aḥlil, aḥlil. Allez, kan teddum akka. Allez, kan. Awi-d kan la guitare-nni. Awi-d kan, awi-d kan. Awi-d kan, awi-d kan, Buluj. Efk-iyi-d rric. Riḥ, riḥ, riḥ. Qqim tayri. Buluj, d acu tenniḍ? Ad nmekti tiqdimin. Amek? Yerna yiwet, tinna i tḥemmleḍ. Zdeq rda. Zdeq rda. Anafa. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq, meskin qrib ad yendeq. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq, meskin qrib ad yendeq. A tajeǧǧigt ur nettmus, ata wul-iw iḥus. Tajeǧǧigt ur nettmus, ata wul-iw iḥus. A tajeǧǧigt ur nettmus, ata wul-iw iḥus. Tajeǧǧigt ur nettmus, ata wul-iw iḥus. La ma zegreɣ lebḥur, xas umejjug ukermus. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq, meskin qrib ad yendeq. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq, meskin qrib ad yendeq. Jedda-m Bder Lbudur, aḥeqq Rebbi rju ṭaṭur. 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 Yetturan-iyi-d tefkiḍ lbir i lǧib uqendur. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq, meskin qrib ad yendeq. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw. Dayen, berka awal fell-as. Efk-as a baba-s akal ad ibnu. Aḥay, aḥay. A lḥaǧ, wagi d mmi-k. Efk-as aqwir-agi ufella, d acu deg-s? Aɣ-ǧǧen littaɛ. Deg-s netta tmeṭṭut-is, ad thennin deg-neɣ, u nekkni daɣen ad nhenni seg-sen. Ad thennin deg-neɣ. Ad rtiḥen deg-neɣ. Ad asen-ikkes akk uqelleq fell-aneɣ. Yah, msakit, ttuɣaḍen, ha? Ad am-d-iniɣ yiwet, dagi ara qqimen. Dagi ara qqimen tura, ihwa-yas, ad yeɛǧeb-it lḥal ad iqqim da. Allahumma barik, ur t-yeɛǧib ara lḥal, attan tewwurt teldi, ur d-teɣliq ɣef yiwen. Ḥekker mmi-s n Lḥaǧ Remḍan, ha? Imi llan di dduks. Kul ass d amennuɣ, kul ass d ačeɛčeɛ. Ha? Ah, tura imi ferqen, atan lḥemdullah. Teɣli-d ṛṛeḥma n Ṛebbi deg uxxam. Mačči kif kif, mačči kif kif, a nniya. Ḥaǧ Remḍan d Ḥaǧ Remḍan. Ḥaǧ Ḥemmu d Ḥaǧ Ḥemmu. Acu d-iwwin lqaɛa ad tali ar igenni? Tḥased ḍebber aqerruy-ik d kečč i yeẓran. Ẓriɣ. Amalum ẓriɣ. Wa ḍebber aqerruy-ik. Ur ttagad. Aql-i dagi. Acu daɣen lḥess-agi d asella? Acu d lḥess-agi d asella? Anda tella tɛekkazt-nni? Anda? Anda tella tɛekkazt-nni? Awi-tt-id! Anda tella? Dɣa kečč yettɛanaden igerdan. Aḥlil, aḥlil. Zdeq rdeq, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeq rdeq. Anda akka ara truḥem a wi tɣunfan leḥya? Ha? Anda? Ha? Ṣaḥa, ṣaḥa, dagi kan. Ala, ɛeslama a mmi. Ɛeslama a mmi, a mmi lḥaǧ. Ura ɛeslama-nwen, abba, a lmumnin. Ad d-naf tawwurt i yibẓaẓ-agi, i kunwi icuraf-agi, i kunwi amek akkagi, amek, amek, ha? Ayɣer, d acu nexdem a mmi lḥaǧ? D acu? Ulac, aql-aɣ nettɣenni neqqim, d aya. Wa mmi lḥaǧ, leɣna-agi umi tesliḍ akka d lfen. D lfen. U lfen ur yesɛi ara leɛmer. Ur yesɛi ara leɛmer, yak, rnu-yas dderbuka, rnu-yas ṭṭbel, rnu-yas icabcaqen, zzhir, rnu, tura teggram-d kenwi di snitra, kenwi. Teggram-d di snitra. Ay imɣaren, ha? A tiziwin-nwen atan ad tẓallam, ad truḥ ad tẓallem ɣef yiman-nwen. A mačči d icabcaqen, ṭṭbel-agi, zzhir, a tuqmem. Fehmeḍ ala? Wa mmi lḥaǧ. Lmuziga tesrusuy leɛqel. U isefra tnehhun ar ṣṣwab. Ar cergeɣ leḥwayeǧ-iw, ar cergeɣ leḥwayeǧ. Meɛna acu ara d-iniɣ, acu ara d-iniɣ? Semmeḥ-iyi a mmi lḥaǧ. Aql-i semmḥeɣ-ak, ruḥ kan, aha kan. Ṣaḥit, ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Rnu-d. Wellah ar taddart ur nesɛi ara win icennun neɣ win isɣennin ar ɣur-i ma d taddart. Rnu tura ṭṭbel, rnu zzhir, rnu ccḍeḥ, ay, wi icergen, meɛna cahri. Ccaɛbi, d nekk i iqeblen, ruḥeɣ-d ad zedɣeɣ yid-wen, di tlemmast-nwen, rwiɣ-tent. Ma uklaleɣ akter, uklaleɣ akter n waya. A ɛemmi lḥaǧ, a ɛemmi lḥaǧ. Anef ur yesɛi ara leɛmer. Ya. Ur yesɛi ara leɛmer. Ur yesɛi ara leɛmer. Ccaɛbi, nniɣ-ak d nekkini, uklaleɣ akter n waya. Ah, a Rebbi, ah. Yeǧǧa-k lweqt, a ɛemmi lḥaǧ. Keččini, keččini mu yeǧǧa lweqt, mačči nekkini. Keččini t'es foutu. Voilà. Périmé, va. Périmé, toi, et périmé akked toi. Tous périmés. Voilà. Oh. Abbuh ya Selmen, abbuh ya Selmen. Sufya Skata Buluǧer Duklan. Ṣaḥit. Wis. Nadil, d aɛeggal iqeddcen di tdukla-agi. Tamusni lxir, a Nadil. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aql-aken tbeddem akken ilaq lḥal. Wannect-a d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Akken i d ak-d-nniɣ ṣṣbeḥ-a, ha-tt-a la chorale-nneɣ. Tanemmirt s waṭas a tuḥricin. Kunemti, ma ur teẓrimt ara, d tifennanin uzekka. Nebɣa ad aɣ-tɛiwneḍ a Dda Buluǧ. Nesɛa yiwen usenfar d ameqqran, yernu d iswi n tdukla-nneɣ. D acu ur fhimeɣ ara, ad tsafrem sani? Xaṭi, ur nettṣafar ara. Nesɛa asenfar, un projet. Nebɣa ad nsekles tizlatin n la chorale-agi, akka ad qqiment d ccfawat leqdic n tdukla-nneɣ. Fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ. Keččini a Dda Buluǧ, tessneḍ tuzrigin akked les studios. Ihi nekkni nenna-yas ala kečč i izemren ad aɣ-tɛiwneḍ. Meɛlum, wannect-agi ilaq ad as-neqqim. Axaṭer ɛla ḥsab n wakken i s-sliɣ ussan iɛeddan, tullas-agi cennunt mliḥ mliḥ, fazent. Ad ternuḍ ad sen-tesleḍ ass-agi, yerna ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik. Dɣa? Iyyamt ihi, a tuḥricin. Twejdemt? Newjed! Yiwen, d sin, tlata. Ay ujjiq, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Buluǧ-agi lukan ur s-ssawaleɣ ara, ur yettxemmim ara akk ad d-isiwel. Wellah ma sawleɣ-as. Allô? Allô? Allô, oui. Allô? Ur am-d-selleɣ ara mliḥ, ulac lecɣal i d akka lliɣ. Tura ça va. A tjaḥeḍ, ad k-in-ceggɛeɣ iḍebbalen. Akka ad k-id-awin. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-tessawleḍ, teẓriḍ? Ldi-d mliḥ imeẓẓuɣen-im, ad kem-id-sferḥeɣ. Yiwen umeẓẓuɣ i la k-in-isellen, d lxir, d acu? Teẓriḍ? Azal n 30 n tmeɣriwin-agi ṭṭfeɣ i unebdu-agi, ncallah. Timeɣriwin? Ini-yi-d, n zzwaǧ neɣ les galas? Tameɣra n leqḍ uzemmur, tameɣra n waman, tameɣra n wass n ttejra, tameɣra n wass n waḍu, tameɣra n tiri tuzal. Wi tent-ilan tmeɣriwin-agi? Sefhem-iyi-d, anwi tent-id-iheggan? Anwa ihi? D tidukliwin. Wa d am-d-iniɣ, tidukliwin-agi ḥemmlent-aneɣ mliḥ mliḥ. U mazal, mazal, tameɣra n wass n... Ḥbes, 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 ḥbes. Ṭṭef-d meqqar aɛerbun, acḥal i k-d-fkan? Idrimen. Awerdi! Acḥal d tikkelt i d am-qqareɣ, ttu idrimen-agi. Idrimen, idrimen kan i tessnem. Afennan awerdi, ilaq ad ixdem cwiṭ i lfen. Alo? Aḥlil, ma yella tebɛeɣ-k akka ihi ur ttnejmaɛeɣ ara s axxam-iw. Anebdu kamel nekkini taxeddamt u yernu baṭel. Alo? Aḥlil, aḥlil. Izem. Idrimen, idrimen.